Knez Fara Švela, ja, od 1908 hač to cinače we Wochozach prynje fararske miestno miał, a jemu mamy so dziakować, zo won je Wochożanu jara dopomni na ich serbski pokat. Kaž ja sam nigdzie čitała, su so w czasu jeho przebywania we Wochozach serbskie drasty zaso jac nosili. Jen serbski kwas był, jutrone spiewanie. A w tym czasu je won też czeskiego fotografa skazał, kotreż je tu kniżku potem zestajał ze wochorzanskimi, slepianskimi a delnoserbskimi drastami. Obrazki hornych a delnych Serbów. To też taki rjany podałk przed latami, jedną niedzielu przywiedzie jen znaty młody mąż, jen muža a żonu kemni jo, a to se wukopa, so byście to Češaj, a so wona, so jeje nan byście ten fotograf tute kniżki. Ale ze słowy tu mene jac nie wiem. Oni su so wobanili, oni staj se wobaniwoj, hacz tu w Wochozach hiszczon ništo serbskie. A da sam ja mogła pokazać moją klanku ze serbskiej drastu, a potem mi ona tuto kniżku dariła. Bożel nie je ona w niemskiej ryczy, tak so nie może ja druju tu czytać.